Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani, Limpopo Province. Ndi khou vha ṱanganedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzi 15 dza January 2022. Ri tshi khou livhuwa Mudzimu, then Mudzimu vho ri konisa uri ri kone u swikelela ṅwaha hounoni wa 2022, zwoṱhe ndi nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi khou livhuwa then u vha hone ha vhone kha tshumelo heinoni. Ndi zwino zwa ṋamusi ri ḓo ri tshi khou bvela phanḓa ri tshi khou amba nga ha uri your words can bring blessings and curses, part 3, kha fhasi ha ṱhoho khulwane ine ya vha tshi khou amba nga uri dziphaṱhutshedzo na masamba. Maipfi avho vhone, maipfi ane nṋe na vhone ra amba, a nga ri ḓisela dziphaṱhutshedzo, a nga ri ḓisela masamba musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nga u ralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri zwi dzhiele nṱha, then ri swike hune then ri zwi elekanye, then uri ndi mafhungo a ndeme vhukuma ri ḓi londote, vhunga ro rali ro tshidziwa, ro ṱanzwiwa nga malofha Murena Yesu Kristo. Nga u ralo matshilele ashu na zwoṱhe zwine ra zwi amba then zwi na mbuyelo nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga nṱhani ha zwe ro tshidziwa. Mudzimu vho shumisa ipfi kana vho shumisa mulomo u tou amba fhedzi ipfi, zwine vha khou amba zwa bvelela. Nṋe na vhone ri vhana vha khotsi wa ṱaḓulu, Mudzimu vho ri sika vha tshi ḓifanyisa. Nga u ralo nṋe na vhone zwine ra zwi amba, zwine ra zwi bula nga milomo yashu, zwina zwine zwa zwi bveledza. Nga u ralo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri ri mainde zwine ra amba zwone, zwine ra zwi bula musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, sorry, kha noni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwino ri khou ḓo wana ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha bugu ya Mishumo ya Apostola, ndima ndi ya 5, ndima na ṱhukhu ndi thoma kha verse 1 u swika kha verse 11, ine yone i vhalea nga u rali kha version heinoni yo ḓoweleaho ya kale na kale ya Tshivenḓa, version ya 1936 ya Tshivenḓa. Muṅwe munna ane a pfi Anania e na musadzi wawe Safira, a rengisa tsimu yavho, a dzumba iṅwe mali yayo musadzi wawe a tshi zwiḓivha, iṅwe a i ḓisa a i vhea phanḓa ha vhaapostola. Huno Petro a ri, Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau, wa zwifhela Muya Mukhethwa, wa dzumba iṅwe mali ya iḽa tsimu? Khe u songo dzula na tsimu zwiḽa i kha ḓivha yau, na zwiḽa tsimu yo no rengiswa, mali yo vha i kha ḓi vha zwanḓani zwau. Wo itelani u tshi elekanya zwa u ralo mbiluni yau? A wo ngo zwifhela vhathu, wo zwifhela Mudzimu. Anania a ri u pfa mafhungo ayo a wela fhasi a fa. Huno nyofho khulu ya wela vhoṱhe vho zwi pfaho. Vhaṱhannga vha takuwa vha mu bvisela nnḓa, vha mu hwala vha yo mu swiṱa. Nga vhuya ho no fhela zwikhathi zwiraru, musadzi a ḓa a dzhena a sa ḓivhi zwe zwa itwa. Petro a amba nae a ri, mbudze, iḽa tsimu no i rengisa na wana mali yeneyo? Ene a ri, ina, ndi yeneyo. Petro a ri, ni itelani ni tshi langana u linga Muya wa Murena? Vhona, milenzhe ya vho swiṱaho munna wau i muṋangoni, i ḓo hwala na iwe. A mbo ḓi wa fhasi phanḓa ha Petro a fa. Vhaṱhannga vha tshi vhuya vha mu wana o fa, vha mu hwala vha mu swiṱa na munna wawe. Huna nyofho khulu ya fara tshivhidzo tshoṱhe na vhoṱhe vho zwi pfaho. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa hanoni, ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone sa tshivhidzo then hu itela zwori ri gude ri ḓivhe mafhungo hanoni. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi vhunga ri tshi khou amba zwa uri maipfi avho a nga bveledza masamba kana a bveledza dziphaṱhutshedzo. Maipfi ane nṋe na vhone ra amba a nga bveledza dziphaṱhutshedzo kana a bveledza masamba. Ndi zwa ndeme vhukuma. Zwino tsha u ranga before ri sathu no vhuya ra swika hune then ra thoma u dzhena nga vhuḓalo kha mulaedzwa wa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi zwa ndeme uri heinoni pharagrafu ndi thome ndi i ṱaluse hu itela ngudo then kha vhafunwa murenani, kha vhatendi havho vho tshidziwaho vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, hu itela zwori vha gude vha ḓivhe mafhungo hanoni nga vhuḓalo. Ndi ḓo lingedza uri ndi sathu dzhia tshifhinga kho ṱalutshedza then mafhungo hanoni, uri ri dzhene kha mafhungo, kha mudzi wa mafhungo malugana na ṱhoho ine ra vha ri tshi khou amba nga hayo madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri Mudzimu kha vha ri tonde, kha vha ri farise Khotsi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, vha fhaṱutshedze na u vhaliwa ha ipfi ḽavho Khotsi. Vhana vhavho khe vha Murena Mudzimu wanga vho thetshelesa, vho lavhelesa ipfi ḽa vhone, vha ṱoḓo guda. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Mudzimu wangu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vhe vhone Murena Mudzimu wangu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga vha konisaho dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Mishumo ya vhaapostola ndima ndi ya 5, ndima na ṱhukhu ndi u thoma kha ya u thoma u swika kha ya 11. I vhalea nga urali: muṅwe munna ane a pfi Anania e na musadzi wawe Safira. Ndi munna na mufumakadzi, hafhanoni ndi muṱa, munna na mufumakadzi ndi muṱa. Then hononi munna u pfi Anania, musadzi wawe u pfi Safira. Ndi mafhungo o ḓoweleaho vhukuma hanoni, mafhungo ane a wanala kha bugu ya mishumo ya apostola. And then havhanoni vhathu kana hononi munna o rengisa tsimu yavho, zwi amba zwori vho langana sa muṱa, vha langana na mufumakadzi. Ndi hezwi vha tshi swika hune vha pfana zwa uri awa, heiḽa tsimu kha ri rengise. Ri humbule zwori ndi tshifhingani tsha musi tshivhidzo maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi khou shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma, vhathu vha khou rembuluwa, vha khou bva swiswini, vha khou bva kha mishumo ya shango, vha khou rembuluwa, vha khou ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha khou bva kha midzimu isili, vha khou bva kha zwitungulo. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a khou shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma, dzimbilu dza vhathu dzi khou shanduka, vha khou ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Ha ri tshifhinga tshenetsho ndi zwe hoyu muṱa vhona wone vho nga u vhona vhona vhaṅwe vho vha tshi khou swika hune vha ṋekedza thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi hezwi na vhone vha tshi swika hune vha dzhenelela khazwo. Ri ḓo zwi pfesesa zwavhuḓi musi ndi tshi ḓo dzhena kha ipfi kana kha mulaedza nga vhuronwane. Ri khou wana uri hononi muṱa wo dzula fhasi wa langana, vha rengisa tsimu yavho. Heyo tsimu ndi tsimu yavho, ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma ri pfesese background ya mafhungo. Verse 2: then hononi munna ane a itwa Anania a dzumba iṅwe mali yayo. Yayo ndi iṅwe mali ya tsimu heyo. Zwi amba zwori arali tsimu yo ita 50,000, vhone vha nga kha ḓivha khamusi vho dzumba 30,000, and then vha dzhia 20,000 vha ri auwa, hei ndi yone ine ra ḓo isa thembeleni. And then ndi hayo mafhungo. A dzumba iṅwe mali yayo, musadzi wawe a tshi zwi ḓivha, musadzi o vha we, musadzi a ngo kaidza. Vha zwi humbule zwa uri havha vhathu vho swika hune vha ṋea muano kerekeni uri awa, na riṋe vho ri ḓo rengisa vhutsimu yashu, and then ri ḓo ro rengisa tsimu iyi, ra ḓo dzhia vho mali vho na riṋe ra i ḓisa thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu itela zwori heinoni mali i shume tshivhidzoni, i shume hafhanoni tshivhidzoni, hu itela zwori vhashai na vhatshinyali na zwoṱhe zwine zwa khou ṱoḓea hafhanoni thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mali heinoni i kone u shuma zwone. Ndi zwi ha then havhanoni vhathu vha tshi swika hune vha bveledza hoyo mushumo, vha rengisa tsimu, vhona vhaṅwe vha tshi rengisa dzinnḓu, vha tshi rengisa masimu, vha tshi rengisa dzindaka dzine vha vha nadzo, then hu itela zwori vha wane mali, vha dzhie mali vha ise thembeleni. Zwi amba zwori ho vha na muano we vha u bveledza na vhone, vha ri awa, nṋe na riṋe vho kha ri vhaliwe, ri khou ḓo vha wela kha tshigwada tshine tsha ḓo rengisa tsimu, ri ḓo dzhia mali ya heyo tsimu ra i ḓisa fhano thembeleni, hu itela zwori hei mali i ḓo kona u shuma, i kone u thusa vhatshinyali, i kone u thusa vhashai, i kone u thusa vhane vha khou ṱhoga, vhane a vha na zwiḽiwa. And then i kone u swika hune i thuse thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na kha zwoṱhe zwine zwa nga vha zwi ṱhoḓea nga ngomu nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori a dzumba iṅwe mali yayo musadzi wawe a tshi zwi ḓivha. Ndi ḽa ndeme heḽo ipfi ḽa uri musadzi wawe a tshi zwi ḓivha, ngauri musadzi wawe a tshi zwi ḓivha, a tshi ḓivha na muano we vha u ita thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ho vha ho tea u kaidza munna wawe, ho vha ho tea u swika hune a hana ri ai vhone munna wangai a si zwone zwine ra khou ita zwone lini, vhunga ro langanai. Then sa vha phuthei hafhaḽani thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri na riṋevho ri ḓo swika hune ra rengisa vho ndaka yashu ine ya vha tsimu, ra ḓo dzhia mali heinoni ra isa thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu itela zwori mali heinoni i ḓo kona u shumisiwa ha kha vhatshinyali, i ḓo kona u shumisiwa kha vhashayaho, i ḓo kona u shumisiwavho then kha zwine zwa khou shotha nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino hafhanoni kha verse 2 ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri zwi pfesesee. A dzumba iṅwe mali yayo, ndi nnyi? Ndi Anania, musadzi wawe a tshi zwi ḓivha. Musadzi o zwi ḓivha mara hango kaidza mufumakadzi. Arali u tshi tou pfhi zwo itea musadzi a si zwi ḓivhe, munna a soko dzumba mali a yeṱhe, musadzi a si zwi ḓivhe, musadzi o vha a sa ḓo vha na mulandu, o vha a sa ḓo swika hune a wela tshikwekweni hetshinoni. Ipfi ḽa Mudzimu kha verse 2 ya Mishumo ya Apostola then chapter 5 verse 2 ḽi amba zwori a dzumba iṅwe mali yayo musadzi wawe a tshi zwi ḓivha, iṅwe a i ḓisa a i vhea phanḓa ha vhaapostola, a dzhia iṅwe tshelede a i ḓisa a i vhea phanḓa ha vhaapostola. Verse 3, huno Petro a ri, Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau wa zwifhela Muya Mukhethwa wa dzumba iṅwe mali ya iḽa tsimu? Ri humbule zwavhuḓi vhuḓi hafhanoni, munna khoyu o dzumba iṅwe mali, mufumakadzi wo vha a tshi zwi ḓivha, mufumakadzi a si kaidze a tshi khou vhona vhukhakhi. U ḓivha zwori hu na vhukhakhi, ende vhukhakhi howo iwe na iwe sa mufumakadzi kana iwevho sa muraḓo wa tshigwada tshenetsho hu khou ḓo vha na mbuyelo kha vhukhakhi hoho kana kha u roba wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo. And then iwe u si swike hune wa zwi kaidza, wa swika hune wa zwi tendela hezwo zwithu zwo raloho, then zwi vha zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ri khou wana Petro hafhanoni, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha verse 3, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwori huno Petro a ri Anania, vha ḓivhe zwori Anania o dzhia iṅwe ya tshelede heiḽani a i dzumba, a dzhia hei ine ya khou sala a i isa gai thembeleni a i vhea phanḓa ha vhaapostola. Zwi amba zwori ono tswa iṅwe tshelede vhunga ori hei tsimu u khou ḓo i rengisa, mutengo onoyo une wa ḓo rengwa ngawo u ḓo dzhia tshelede yoṱhe a i dzhia a ḓisa thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mara zwino a dzhia iṅwe tshelede i ya sala a kona u i dzhia a isa thembeleni a i vhea phanḓa ha vhaapostola. Ndi hezwi kha verse 3 Petro a ri, u khou amba na nnyi? Na Anania. Uyu Petro zwi ḓivhisa hani zwori iṅwe tshelede i ngo fhelela, hu na iṅwe tshelede ye vha i dzumba havhanoni vhathu sa muṱa. O zwi ḓivhisa hani Petro? Ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu wo dzumbululelaho muapostola Petro. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwori arali hu na mazwifhi, hu na zwiṅwe zwithu zwine a si zwone, hu na zwiṅwe zwithu zwine muthu o dzumbetshedza zwiṅwe kana o dzumba ngoho, zwine a khou zwi amba a si ngoho, then muya wa Mudzimu kha riṋe u a kona u swika hune a dzumbulula mafhungo ngoho one ya vhukuma. A zwina ndavha zwori ndi mutendi, a zwina ndavha zwori a si mutendi. Nṋe na vhone musi ro tshidziwa, ro ṱanzwiwa nga malofha a Murena Yesu Kristo, then ri guda zwa uri then muya mukhethwa vha swika hune vha dzumbulula ngoho ya vhukuma kha zwine muthu a khou amba zwone. A si zwine muthu a zwi ṋekedza, si zwine muthu a zwi amba. Ngoho ya vhukuma i dovha ya khwaṱhisedzeliwa na nga muya mukhethwa, arali zwine a khou ṋetshedza i ngoho, arali zwine a khou zwi amba i ngoho kha nṋe na vhone. Zwino ndi zwa ndeme uri nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshile ri tshi rangiwa phanḓa nga muya wa Mudzimu, hu itela zwo ri si xele, ri si robiwe, ri si ḓidzhenise na kha zwikimu zwi si zwone nga nṱhani ha zwori Arali ri tshi khou dzhena kha zwikimu zwi zwone hune ha pfhi vha ḓisa 20,000 i ḓo vhuya yo no vha na 50, yo no vha na yo phapheliwa nga 50,000, vha bvisa 100,000 i ḓo vhuya yo no vha half a million, 500,000. Vhunzhi ha vhathu vha gidima vha swika vha dzhenelela kha zwezwo zwithu vha songo thoma vha pfha zwori Mudzimu vha ri mini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a ri funza fhanoni zwa uri nga tshifhinga tshenetsho muya wa Mudzimu wa kona u ri dzumbululela, ri vhudza zwa uri hai, hezwi zwithu zwine zwa khou itiwa hafhanoni tshikimu hetshi a si tshone. U songo vhuya wa lingana luthihi wa swika hune wa investa masheleni au kha tshikimu itshi tsho raliho, ngauri masheleni au a ḓo lovha. Hevhone ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ndi ngazwo ndi benefit ya u vha mutendi, u rembuluwa. Nṋe na vhone ro rembuluwa, ra ṱanzwiwa nga malofha a Murena Yesu Kristo, ra ḓadziwa nga Muya Mukhethwa. Muya Mukhethwa o ḓa kha nṋe na vhone uri nṋe na vhone ri swike hune ri si fhuriwe, ri si robiwe musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ri swike hune ri pfe muya wa Mudzimu. Muya wa Mudzimu ha nga ḓo vhuya ri zwifhela, ha nga ḓo vhuya swika hune a khakha, ha nga ḓo vhuya swika hune then arali ndi tshi khou lingedza u investa, nda investa kha tshikimu tshi si tshone, Muya Mukhethwa u ḓo hana, u ḓo mmbudza uri hai, hezwi zwine wa khou ita u ḓo luza tshelede yau, u ḓo luza mali yau. Kha vha ri ndi vha ṱalutshedze tshiṅwe tsha tshiṱori. Hone muṅwe wa munna then ndi wa mutshena, o shuma zwavhuḓi maḓuvha awe oṱhe kana miṅwaha yawe yoṱhe ya tshifhingani tshawe tsha maanḓa awe musi a tshi khou ḓi ḓipfa. Ndi hezwi a tshi swika hune a wana phesheni, a tshi tou wana phesheni, ndi hezwi khathihi na masheleni e a vhulunga musi a tshi khou shuma na masheleni a phesheni, a dzhia masheleni oṱhe aḽani. Ndi hezwi hone advertisement, then hu na khunguwedzelo ya na kudzia tshiṅwe tshikimu tsha uri wa dzhia masheleni wa investa kha tshikimu hetshinoni tshiswa, u ḓo swika hune wa wana masheleni au a andisiwa kararu. Hononi munna ono ḓivha mukalaha vhunga o vha ono bva phesheni, ha tshina nungo dza uri anga dovha a kona u shuma a tshi ya phanḓa. Lupfumo lwawe lwoṱhe lwe a lu kuvhanganya ndi hezwi a tshi lu dzhia a swika hune then a investa kha tshikimu hetsho. Hetsho tshikimu ndi hezwi hai after u tonga na ṅwaha u sathu vhuya wa fhela no fhela, hetsho tshikimu tsha mbo ḓi disappear. Dzi tshelede dzoṱhe dze vhathu vha deposit vha swika hune vha dzhenisa kha tshikimu hetsho, vha investa kha tshikimu hetsho, vha vha vho ḽiwa, ha vha no ri a ndi ndozwo. Kha vha ḓo humbula mani vhone muthu o shuma vhutshilo hawe hoṱhe a tshi khou vhulunga tshelede, then musi ono a tshi vho bva phesheni ha tshina nungo dza u kona u shuma habe, ndi hezwi a tshi dzhia tshelede yawe ya phesheni, tshelede nnzhinzhi ya phesheni na tshelede ye ene muṋe a i kuvhanganya, then musi tshifhinga a tshi khou shuma a swika hune a ḓi investa ene muṋe, a dzhia dzoṱhe oṱhe masheleni haaḽani a thuphela kha tshikimu tshenetsho tshithihi. Tshikimu tshenetsho tshithihi tsha mbo ḓi swika hune tsha mbo ḓi disappear, tshi si tsha dovha tsha wanala. Hoyo munna o tonga a sa to ḓivhulaya no ḓivhulaya. Zwo vha zwithu zwi lemelaho nga maanḓesa badi, zwi konḓaho nga nṱhani ha zwori o no ḓi aluwa, hu tshena uri a dovhe a humele murahu a dovhe a shume a kuvhanganye masheleni haaḽani. Zwino nga u ralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Hezwinoni ndi ngudo khulwanesa vhukuma kha nṋe na vhone. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri kha ri gude ri swike hune ri vhe na nḓivho ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ro rembuluwa, ri dzhie advantage ya dzi gadgets kana ya dzi resources dze Mudzimu a ri ṋekedza dzone kha muvhuso wa Mudzimu, fana na resources ine ya vha resources ya Muya Mukhethwa, ane Muya Mukhethwa Mudzimu o ṋekedza kha nṋe na vhone vho rembuluwaho, ro ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, hune ri a kona u ḓivha zwa uri ngoho ndi ifhio kha mafhungo ane ra khou vhudziwa one, kana kha zwine zwa khou advertisiwa, kana kha zwine zwa khou preachiwa, kana kha zwine zwa khou ambiwa. Zwi nga ambelelwa nga nḓila ḓe nga muambeleli ane zwa vhukuma a to amba na lulimi lwawe lu tshi to suvhelela, vha tshi to zwipfa zwori hoyu ndi muambi wa biko. A ri dipendi kha uri ndi muambi, ri thetshelesa muya wa Mudzimu kha riṋe uri muya wa Mudzimu uri mini nga ngomu hashu. Nga u ralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri ri zwi dzhiele nṱha hezwo zwithu, i vhe ngudo khulwanesa vhukuma hoṱhe hoṱhe ri tshi khou tshila. Hezwinoni i vha lesson arali wo rembuluwa u tshi kha ḓivha muṱuku na dzi subject. Kana dzikhoso dzine wa tea u dzi dzhia musi u tertiary kana u kha maṱiriki, wa ḓivha zwori ndi dzi subject dzifhio musi u tshi kha ḓivha hangenoni kha secondary, hu itela zwori u kone u ḓivha zwori then u tshiya na kudzeni tertiary ndi zwifhio zwine wa khou ṱoḓa u gudela zwone. U sa sokou tou ri ahuwa hanefho hune nda ḓo ṱanganedziwa hone. Fhungo ndi ḽa uri Mudzimu vha khou ṱoḓa zwa vhukuma kuma u tshi gudela izwo zwithu naa? Mudzimu vha khou ṱoḓa zwa vhukuma kuma iwe u tshi swika hune wa shuma uyo mushumo naa? Zwino vhunzhi ha vhathu nga nṱhani ha zwori ro vha ri tshi shaya nḓivho, ri sa koni u ḓivha dzi resources dzine ra vha nadzo, madzuloni o fhedza tshifhinga ri tshi ṱoḓana na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na zwine nda khou ṱoḓa u gudela zwone na mini zwi tongo to ralo, ri soko dzhia dzikhoso dziṅwe na dziṅwe dzine ra vhona uri ahuwa ri khou qualifya. Dziṅwe tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha to sedza uri iyi ndi nnyi muṅwe ane nda mu ḓivha o vhuyaho a ita iyi khoso na mini zwi tongo to ralo. Matsiko kha vhutshilo a zwi tei zwori zwi vhe nga iyo nḓila. Kha vhutshilo iyi nṋe na vhone ri dependa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha na pulani ya muthu muṅwe na muṅwe, and then vha na pulani ya muthu muṅwe na muṅwe. Pulani yanga i fani na pulani yavho vhone. Pulani ye Mudzimu iyi then vha mbetshela yone a i fani na pulani yavho vhone. Zwino nga uralo arali nda tumbula iyi then vhumatshelo hanga then ndi tshi kha ḓivha muṱuku zwi a vha zwithu zwo leluwaho nga maanḓesa badi. Vhutshilo hanga hoṱhe ndi a kona u gudela zwine nda ḓivha zwori ahuwa hezwi ndi zwe Mudzimu vha vhea kha vhutshilo hanga musi ndi tshi khou ḓa fhano shangoni. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha, zwi a konadzea uri muthu a zwi ḓivhe hafha. Petro hango vhuya a thoma ri wa kha ri ṱuwe ri thome ri yo fasta, kha ri thome ri dzhene thabeloni ri pfe uri zwine uyu munna Anania a khou amba zwone ndi zwone naa. Hai, nga muya mukhethwa ane avha nga ngomu havho vhone a zwi zwa ṱwa zwi khou ḓa thabelo uri ai kha ndi thome ndi rabele, kha ndi thome ndi ite mini. Hai, hoyunoni munna Petro o vha o aluwa nga nḓila ine muelo wa muya mukhethwa khaye, then o vha tshi kona u understand no kona u pfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha mbilu yawe. Zwino nga uralo hononi munna u swika hune amba na Anania a mu fhindula kha zwine a khou amba zwone uri tshelede ya iḽa tsimu kei, heiḽa tsimu ri rengisa mali ya hone kei. Muya mukhethwa wa vhudza Petro uri Petro ho munna zwine a khou amba zwone u khou zwifha, o tswa iṅwe mali o i dzumba iṅwe mali. Ndi a tenda zwori zwi a konadzea na konadzea uri muya mukhethwa vha mu vhudze zwa uri heiḽa tsimu yo rengiswa nga vhugai. Hononi munna na mufumakadzi wawe vho to langana vha tswa vhugai vha i vhea na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ngazwo vha tshi khou wana Petro, muapostola Petro, a tshi amba na maanḓa mahulwanesa vhukuma, ngauri u convicted, u convinced, u a ḓivha muya mukhethwa, u a ḓivha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha mbilu yawe. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. And then ndi hezwi zwine ra khou zwi wana hafhanoni kha verse 3. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori huno Petro a ri, Petro a thoma u amba zwino musi mali yo vhewa, ha ngo sedza kha mali fhedzi. Petro o thoma u amba mafhungo malugana na mali, a si mafhungo uri mali yo swika zwi amba zwori awa ha ndo vha farela na mini zwoṱhe ngo to ralo, mini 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 na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, ndi tama u vha vhudza zwe Petro a zwi ita. Petro ri huno, then verse 3, huno Petro a ri Anania u khou vhidzelela houḽa munna, u khou vhidzelela dzina ḽa hoyo munna u ḓisaho tshelede. Ndi a tenda zwori Anania o vha a tshi khou humbula zwori u ḓo khoḓiwa nga maanḓesa badi. Ndi a tenda zwori Anania o vha a tshi khou humbula zwori hafha ndi khou wana dziphaṱhutshedzo dzi bvaho kha muapostola zwino. Muapostola u khou release dziphaṱhutshedzo zwa zwino. Muapostola ndi hezwinoni a tshi to nakudzea hononi Anania ono vhea tshelede heiḽani phanḓa ha vhaapostola. Hononi muapostola Petro ndi hezwi a tshi thoma u amba, a ṱama mulomo wawe a vhidzelela a ri Anania, Anania. Hai, he vhone nṋe na vhone ri nga humbulela zwori zwi amba uri muḓinḓa wa Mudzimu u khou nyanga u mu fhaṱutshedza, zwi amba uri muḓinḓa wa Mudzimu u khou nyanga u mu fhaṱutshedza uri awa you are blessed, awa you are abundantly blessed, what you have done is great, then God will bless you, God will bless your home, God will bless your children, will bless your bank account, and then because you have given this amount of money, God will bless you so much and all the things. No, no. Muapostola Petro hango ṱoḓa u amba hezwo, o to mu vhidza zwavhuḓi nga dzina, a mu separate uri a ḓivhe zwori ane a khou amba naye ndi nnyi, a ḓivhe zwori ene ndi ene Anania, naho a tshi khou bva u to vhea tshelede hanefho. Hononi muḓinḓa wa Mudzimu a vhidzelela dzina ḽawe, a mu vhidza nga dzina a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Nṋe na vhone ri khou wana hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri funza zwa uri zwi a konadzea arali u mutendi, arali wa sa ṱhogomela, Sathane wa kona u ḓadza mbilu yavho vhone. Sathane wa kona u dzhena mbiluni ya mutendi, a ḓadza mbilu ya mutendi. Anania na Safira vho vha vhatendi, mara vhutendi havho nga u funesa tshelede, nga u funesa mali, Sathane a ḓadza mbilu yavho. Vha tendela Sathane a tshi ḓadza mbilu yavho nga u dzumba iṅwe ya tshelede ye vho ita muano zwa uri vha khou ḓo i ḓisa thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Muḓinḓa wa Mudzimu Petro ndi zwi a tshi amba o ḓala Muya Mukhethwa, a tshi amba o susumedzwa nga Muya Mukhethwa, o dzumbulelwa nga Muya Mukhethwa, amba maipfi anoni, amba a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Sathane wa kona u ḓadza mbilu ya muthu na? Ri a zwi ḓivha zwori mbilu dza nakudzei dza vha ita zwivhi, dza havho vha songo rembuluwaho, vha songo ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, dzi langulwa nga Sathane, dzi langulwa nga diabolo. Nga nṱhani ha zwori shango iḽi ḽo humbulutshela kha diabolo, mara havho vho rembuluwaho, vho tshidziwaho, vho ṱanzwiwaho nga malofha Murena Yesu Kristo, mbilu dzavho dzi langulwa nga Muya Mukhethwa, mbilu dzavho dzi langulwa nga Murena Yesu Kristo, mbilu dzavho dzi langulwa nga Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Mara hafhanoni ri khou wana mutendi ane a vha Anania, vho khotsi, munna o malaho, munna u dziaho, munna na ndaka, munna we a vha na tsimu, ana mufumakadzi o mala, na uri songo vhudzwa ngori vho vhono bebana, vho vhono vha na vhana na. Mara ri khou wana munna o dziaho, munna u swikelaho, munna ane a kona u dzhia decision, o rembuluwa mutendi, mara a tshi funesa tshelede, a tshi nyaga u tswatswela na Mudzimu, a tswela na Khotsi wa ṱaḓulu. Ndi hezwi hai hu tshi swika hune then ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi kamba zwori hononi muḓinḓa wa Mudzimu muapostola amba na Anania a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Zwi amba zwori iwe una control malugana na mbilu yau. Sathane hana maanḓa o soko dzhena mbo ḓiri ngolo vhukati ha mbilu ya mutendi. Sathane hana maanḓa o ḓi susumedza kha mbilu ya munna u tshidziwaho, o ḓi susumedza kha mbilu ya mufumakadzi u tshidziwaho. Zwi bva kha iwe muṋe uri iwe muṋe u khou tendela Sathane na a tshi u fhura, iwe wa ita zwine Sathane a amba zwone. Sathane u ḓo mbo ḓi dzhena, ḓadza mbilu yau, wa wana wa na luvalo u sina na luvalo, wa tou ravhula u tshi khou dzhena thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa tou ravhula u tshi khou dzhena tshivhidzoni tsha Murena Yesu Kristo, wa tou ravhula u tshi khou dzhena nḓuni ya vhakhethwa, nḓuni ya Khotsi ashu wa ṱaḓulu, wa tou ravhula u tshi khou dzhena u sina na luvalo lini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri ndi hezwi a Petro a tshi ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Heḽo ipfi ḽo ri ndi mini, ndi mini, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Zwi amba nga maanḓesa badi, zwi amba uri mini? Ndi ngani wo tendela Sathane a tshi ḓadza mbilu yau? Zwi amba uri ri na control riṋe vhaṋe musi ro tshidziwa. U tshidziwa hashu zwi ambi zwori Sathane a nga si kone u ḓa ri athaka, nga si kone u ḓa ri linga. U ḓo ri linga, fhedzi a tshi ḓisa milingo nṋe na vhone ri tea u hana. Mulingo wo ḓa fhanoni kha Anania musi o no rengisa tsimu, a tshi vhona buto ḽa masheleni, a tshi vhona buto ḽa tshelede. Anania ndi hezwi a tshi swika hune a ri awa, he tshelede ndi nga si hwale nda isa yoṱhe thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, he tshelede ndi nga si hwale nda isa yoṱhe nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A dzhia iṅwe ya dzi tshelede, ndi hezwi a tshi dzhia a swika hune a i dzumba, mufumakadzi wawe a tshi zwi ḓivha. A dzhia heyo tshelede yo salaho a kona i hwala, a ṱuwa nayo kerekeni, a swika i vhea phanḓa ha vhaapostola. Ndi afho ha muapostola Petro o ḓala Muya Mukhethwa, o dzumbulelwa nga Muya Mukhethwa zwe zwa itea. A tshi swika hune a ṱavha mukosi a vhidzelela Anania, u khou amba na Anania a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri ḓiṱhogomele. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tea u sedzulusa nga nḓila dzoṱhe vhukuma, ri si tende Sathane a tshi ḓadza mbilu dzashu, ngauri u vha mutendi a zwi ambi zwori Sathane a nga si kone u swikelela. Milingo i ḓo ḓa, milingo i tshi ḓa, nṋe ndi songo tenda u ṋekedza Sathane vhudzulo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ri songo ṋekedza diabolo vhudzulo vhukati ha dzimbilu dzashu, ri songo ṋekedza diabolo vhudzulo vhukati ha dzimbilu dzashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ilwani naye u ḓo ni shavha. Sathane u ḓo ḓa nga milingo ya dzitshelede, Sathane u ḓo ḓa nga milingo yo fhambananaho, Sathane u ḓo ḓa nga zwifhio na zwifhio. Hu ṱoḓa uri linga uri a ri dzhene, hu ṱoḓa uri linga uri riṋe ri swike hune ra ita zwi lwisanaho na lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi lufhio? Ndi lwa uri zwe ra zwi ana ri tea u zwi khunyeledza, zwe ra zwi ana ri tea u zwi bveledza, zwe ra zwi ana ri tea u zwi ita. Arali zwe ra zwi ana ra swika hune ra vho swika hune ra vho ri ro no bva hafho he ra ita hone muano, nga nṱhani ha zwori atmosphere i ra vha ri khayo yo vha i tshi khou kombetshedza, and then yo ri nyanyula uri ri ite muano phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngeno ri tshi ḓo balelwa u khunyeledza zwe ra zwi amba phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hafho hune Murena a vha nga ḓo swika hune vha ri takalela. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi Sathane u shumisa zwikwekwe zwi no nga sa zwenezwo, Sathane u shumisa zwikwekwe zwi fanaho na zwenezwo. Ndi hezwi zwine vha wana uri vhunzhi ha vhathu vha ri Murena kha vha mphe mushumo, vha mpha mushumo ndi ḓo fhulufhedzea nga nḓila khulwanesa vhukuma, ndi ḓo contributor even na kha dzi tshelede dza dzi project funds hafhanoni thembeleni, dzi project dzo dzine dza vha thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ḓo contributor, hu nga vha tshafumi, hu nga vha then building fund, hu nga vha khamusi i tshelede ine vhathu vha khou koleka zwi instruments ya mini, hu nga vha khamusi yo fhaṱa tshifhaṱo, khamusi yo ita fence, yo ita zwifhio na zwifhio thembeleni, yo bveledza zwifhio na zwifhio zwine zwa khou tea uri zwi bveledziwe, then hu vhe thembeleni, then hu khwinisiwe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then nṋe na vhone musi ri sathu wana mushumo ri swika hune ra ana uri Murena kha vha mphe mushumo, Murena kha vha mphe mushumo mani, kha vha mphe tenda, kha vha mphe mini, vha to mpha zwifhio na zwifhio. Ngoho ndi ḓo vha ṋekedza nga nḓila khulwanesa vhukuma, ngoho ndi ḓo fhulufhedzea kha tshafumi, ndi ḓo fhulufhedzea kha munyikelo, ndi ḓo fhulufhedzea zwi tshi ḓa kha contribution, kha dzi funds, kha dzi project dzoṱhe dzine dza vha hone nga ngomu thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu a vha ṋekedza na ngoho, a vha ṋekedza mushumo na wa badela nga maanḓesa badi, a vha ṋekedza na dzi tenda dzine dza badela nga maanḓesa badi. Wa wana uri wa matsiko muthu uyo a then ha tshina na ndavha nazwo, ha tsha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ono hangwa muano we a u bveledza, ono hangwa zwe a anela wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi mani vhone tshelede iyi muthu muṅwe na muṅwe tshelede wa i ṱoḓa a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara kha ri ṱhogomele nga nḓila khulwanesa vhafunwa Murenani. Arali tshi ṱoḓa uri Mudzimu zwa vhukuma kuma vha ri fhaṱutshedze, ri vhe kule na kha ri vhe kule na diabolo, ri vhe kule na diabolo nga nḓila ḓe, ngauri zwine ra vhona uri ro zwi ana Mudzimu nango vha fhulufhedzea vha bveledza zwine vha khou tea u zwi ita vhone sa Mudzimu, na riṋe vho kha ri fhulufhedzee ri bveledze zwine ra khou tea u zwi bveledza sa vhathu, sa zwe ra zwi ana. Ri nga vha ro ana ri songo zwi amba, khamusi na vhaapostola ri songo zwi amba, khamusi na vhahulwane vha tshivhidzo ri songo zwi amba, khamusi na muṅwe muthu, mara mbiluni dzashu ro zwi amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kana thabeloni dzashu ro zwi amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ngauralo Mudzimu a vho ngo hangwa lini muano we nṋe na vhone ra u ita. Kha ri fhulufhedzee ngo to ralo u ya nga he ra ana ngaho, nga he ra amba ngaho na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ngauri Sathane wa swika hune a ḓadza mbilu ya muthu. Arali muthu a tshi swika hune a si zwi dzhiele nṱha kha zwe a zwi amba, kha zwe a zwi bula nga mulomo wawe, anela wa ṱaḓulu ṱaḓulu ro ḓo zwi bveledza. U fana na Anania na Safira hafhanoni, Petro ndi zwe a tshi amba, ri humbula zwori u khou amba o ḓala nga Muya Mukhethwa. Anania ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yawe? Mbilu ya muthu ya kona u ḓadziwa nga Sathane. Mbilu ya muthu ya kona u ḓadziwa nga Sathane. Zwi amba zwori hu na vhane Sathane ha thu ḓadza mbilu dzavho, Sathane khamusi u kha ḓi tou vha kota kha mbilu dzavho, vhaṅwe Sathane khamusi u kha ḓi tou vha hafu kha mbilu dzavho, vhaṅwe Sathane khamusi u kha ḓi tou vha hafu na kota kha mbilu dzavho. He vhone Sathane a vhuya a ḓadza mbilu yavho vhone, zwi amba zwori vhone vha vha to kontroliwa nga diabolo, vho no tou vha fully possessed. Ngauri a khou pfi a ḓadza ngelekanyo, a khou pfi a ḓadza muvhili, a ḓadza mbilu, u vho to kontrola vhutshilo ha muthu onoyo. Hoyo muthu a tsha tshila zwine ene a funa zwone, u ita zwine Sathane a funa zwone. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri ri vhe kule na diabolo, ri si tende u sendela tsini na diabolo. Ndi zwa ndeme vhukuma. Ipfi ḽa vhaṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori Anania, ndi hezwi ha Petro amba a ri Anania, ndi mini Sathane ho ḓadza mbilu yawu wa zwifhela muya mukhethwa? Sathane a ḓala nga ngomu havho, zwine zwa ḓo bva kha mulomo wavho ndi mazwifhi, zwine zwa ḓo bva kha vhutshilo havho ndi zwivhi, zwine zwa ḓo bva kha vhutshilo havho ndi zwine Mudzimu a vha zwi takaleli. Sathane a ḓadza mbilu ya muthu, zwine muthu a zwi bveledza si zwine zwa ḓo takadza Mudzimu na ḓuvha na ḽithihi. Sathane a ḓadza mbilu ya muthu u fana na musi Sathane o ḓadza mbilu ya Anania. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwauri Anania a thoma u dzhenwa nga mazwifhi, Anania a thoma u dzhenwa nga u ita zwithu zwine zwa ḓo mu sia a mazwifhini, zwine zwa ḓo Sathane khou lingedza u mu dzhenisa nga ngomu ngomu uri Anania a si tsha kona even no u bva hafho kha gwekwele ḽo tou raloho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Petro a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau wa zwifhela muya mukhethwa? O ḓadza mbilu yau wa zwifhela muya mukhethwa. Sathane a ḓadza mbilu ya muthu, muthu u zwifhela muya mukhethwa. Sathane a ḓadza mbilu ya muthu, muthu u zwifhela Yesu Kristo, u zwifhela Mudzimu. Sathane a ḓadza mbilu ya muthu, hoyo muthu a tsha funa Mudzimu, hoyo muthu zwiito zwawe zwi vha against God, u vho lwisana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hoyo muthu vhutshilo hawe a vhu takadzi khotsi ashu wa ṱaḓulu na luthihi. Hoyo muthu vhutshilo hawe a vhu ha wanisa Mudzimu vhugala. Ngani? Nga nṱhani ha zwori Sathane o ḓadza mbilu ya hoyo muthu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi ḓivhe zwinoni zwithu. Ndi zwa ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha, ri vhe na nḓivho malugana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau wa zwifhela muya mukhethwa? Mazwifhi a bva Sathane. Sathane ndi mudzia u zwifha tsha kale na kale. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone hafhanoni. And then zwino ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi amba zwori Sathane a tshi to ḓadza mbilu ya muthu, hoyo muthu zwine a ḓo zwi ita ndi mazwifhi, zwine a ḓo zwi bveledza ndi vhuvhi, zwine a ḓo zwi bveledza ndi zwine Sathane ene muṋe a funa zwone, ngauri u vho kontrolwa nga Sathane. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri linde mbilu dzashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba kha bugu ya Mirero zwauri kha zwoṱhe zwine ha pfi u zwi linde, linda mbilu yau. Kha zwoṱhe zwine ha pfi u zwi linde, linda mbilu yau. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Petro amba na Anania a ri Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yau? Ngani? Nga nṱhani ha zwori Anania o balelwa, o swika hune a feila u linda mbilu yawe, o swika hune a feila u hanedzana na diabolo, hanedzana na mihumbulo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ngauri nndwa ine ra ilwa a si ya ṋama na malofha, ri lwa na vhone ri lwa na mimuya yoṱhe ya swiswi, ri lwa even na ngelekanyo, ri fara ra thuthekanya then dzi ngelekanyo dzoṱhe dzi takutshelaho then lufuno kana lutamo lwa Murena Yesu Kristo. Ri fara ra thuthekanya mihumbulo yoṱhe, dzi thavha dzoṱhe, mihumbulo yoṱhe. Sathane o ḓisa muhumbulo musi Anania ono fara buto ḽa masheleni a tsimu. Sathane a ḓisa muhumbulo uri ha wa to isa yoṱhe, humbulai uri arali wa sala na vhugai u ḓo ḓiphina nga maanḓesa badi, heyi tshelede yo ḓalesa, tsimu ndi tsimu yau abe, a si tsimu ya kereke, a si tsimu ya vhaapostola lini, ndi tsimu yau. Ene na ngoho a entertaina muhumbulo hoyo, ene na ngoho a tendelana na ngelekanyo hedzo dzine dza khou bva kha diabolo. Diabolo wone a tshi khou thoma u sunguvhela mbiluni ya Anania, u vhuya u swika hune na ngoho a tshi humbula na zwikolodo, a humbula zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, Sathane a mbo ḓi ḓadza mbilu. Ndi hezwi zwine vha wana vhathu, muthu a tshi fhulufhedzea nga maanḓesa badi kha tshafumi, muthu a tshi fhulufhedzea nga maanḓesa badi kho contributor kerekeni, kho contributor kha dzi projects. Then dzine dza vha dzi tshi khou itiwa kerekeni, then hu na dzi project dzine funding dzine dza vha dzi khou itiwa nga ngomu tshivhidzoni uri hey, kha ri vhe na kudzemani, kha ri vhe na dzi project dzine ra vha ri tshi khou dzi ita, hu kuvhanganyiwa masheleni a ḓo shuma mini hafhanoni nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vho vha vha tshi fhulufhedzea nga maanḓesa badi na mini zwi tongo ralo. Sathane a vhuḓisa muhumbulo wo ri wa iwe u vhone zwori zwino abe ndi tshifhingani tsha COVID, tshelede i khou konḓa nga maanḓesa badi, ndi khwine u thome u khathe kha u contribute kha dzi project, khatha i khou bvisa kha mutendelo, khatha even na u bvisa na tshafumi, vha wana na ngoho zwa vhukuma kuma vho no tou bva tshoṱhe kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha si tsha fhulufhedzea u fana na u rangani. Ndi hone Sathane a tshi vho controla ngelekanyo dza vha tshi vho controla mbilu yavho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri dededza hafhanoni zwori hafhanoni ndi musi Sathane ono dzhena mbiluni ya mutendi, zwiambo zwa hoyo muthu zwi vha zwiambo zwi funwaho nga diabolo, zwi funwi nga Mudzimu, zwi vha zwiambo zwi funwaho nga mimuya mivhi, a zwi funwi nga muya mukhethwa, zwi vha zwiambo zwa swiswi zwa shango, ngauri zwi bva kha nnyi? Kha diabolo ḓadzaho mbilu ya hoyo muthu. He vhone u sa fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu mani vhone zwi vulela tshivhana uri diabolo a dzhene vhukati ha mbilu ya muthu onoyo a sa fhulufhedzei, a swike hune hoyo muthu a thoma u bveledza mishumo ine diabolo a pfa a tshi ḓifhelwa ngayo, a nyadzise dzina ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu a zwi dzhiele nṱha, even na tshifhinga tsha musi ono hetshiḽani tsha musi a tshi kha ḓi vho rembuluwa, u fhulufhedzea hawe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Wa vho wana muthu ano zwi nyefula, tshi zwi nyefula, zwiṅwe wa wana a tshi vho ri a nṋe bela tshi to ḓi itisa na hezwiḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo, na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Diabolo o ḓadza mbilu ya hoyo muthu. Ndi tama u vha vhudza mani vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, haya ndi maipfi a ndeme nga maanḓesa badi, ndi maipfi mahulwanesa vhukuma kha tshivhidzo, ndi maipfi a ndeme vhukuma kha nṋe na vhone vhane ra khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri kha ri linde mbilu dzashu kha zwoṱhe hune ha pfi kha ri zwi linde, kha ri linde mbilu dzashu, ngauri mbilu dza dzheniwa nga Sathane, Sathane a ḓadza mbilu dzashu, ri ḓo thoma ha u zwifhela muya mukhethwa, ri ḓo thoma ri si tsha vha na luvalo phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu no to zwifha na kerekeni, ri si tsha vha na luvalo lwo amba mazwifhi. Ndi tama u vha vhudza mani vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ri ḓo ima ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri fhulufhedze phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri si ṋekedze diabolo tshibuli kana tshivhana nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu. Kha zwoṱhe zwine ha pfi muthu kha linde mbilu yawe, kha zwoṱhe zwine ha pfi muthu kha zwi linde, kha linde mbilu yawe, ngauri kha mbilu yavho ndi hone hune ha vha na vhutshilo, kha mbilu yavho zwi a konadzea zwori hu vhe na lufu mbiluni yavho vhone. Zwo bva kha uri ndi zwifhio zwine vhone vha zwi habara, vha zwi tendela zwi dzhena mbiluni yavho vhone. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha. Huno Petro a ri, Anania, ndi mini Sathane o ḓadza mbilu yawo, wa zwifhela muya mukhethwa, wa dzumba iṅwe mali ya iḽa tsimu, wa zwifhela muya mukhethwa, wa dzumba iṅwe mali ya iḽa tsimu. Ndi zwithu zwivhili zwe zwa itea hafhanoni. Sathane uri u ḓadza mbilu ya nakudzei ya Anania. Anania ndi hezwi a tshi dzumba iṅwe tshelede, a dzhia iṅwe tshelede a dzumba. Ndi hezwi ha tsha vhuvhili Anania a tshi swika hune a zwifha kerekeni uri yawa ndi yone tshelede ya tsimu heiḽani, hei tshelede ndi yone ine then ndo ana uri hei tshelede ndi yone ine nda ḓo ṋekedza yone, ndi mutengo wa heiḽa tsimu, ndi yo fhelelwa yoṱhe, then mutengo wa heiḽa tsimu, and then ndo rengisa tsimu heiḽa yo rengiwa, then hei tshelede yo fhelela yoṱhe hanefha. Hu no ri o dzumba iṅwe tshelede. He vhone o ita vhukhakhi ha u thoma ha u tswa tshelede kana ha u dzumba tshelede, and then vhukhakhi ha vhuvhili zwino ndi u hwala hei iṅwe tshelede yo salaho a isa kerekeni. Ndi hezwi ha tshi swika hune a i vhea phanḓa ha vhaapostola, hu si vhe na zwine a zwi amba, a vhea heiḽa tshelede phanḓa ha vhaapostola, hu si vhe na zwine a zwi bula nga mulomo wawe uri hei nṋe ndo ḓo swika hune nda vho dzhia heiḽa tshelede, kha ndi fareliwe, ro ḓo vhona vho na ṱhoḓea na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ene a sokou fhumula a ḓire wa tenda hu na muthu we a zwi vhona, tenda hu na muthu ane a khou zwi vhona zwe nda zwi ita na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone a zwi na ndavha zwori vha khou zwi ita vho dzumbama vhone, a zwi na ndavha zwori a vha khou vhoniwa nga muthu, a zwi na ndavha zwori a vha khou saliwa murahu nga muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwine zwa amba ndi zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi khou vha vhona. vhona. Zwa fanela uri ri zwi ite sa vhatendi, sa vho tshidziwaho, sa vho ṱanzwiwaho nga malofha Murena Yesu Kristo. Nṋe na vhone ri na muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga uralo hoyu muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu wo ḓa ndi resource kha riṋe, vha advantage wo ri vhudza zwithu zwo dzumbamaho, fana na musi muya mukhethwa a tshi khou swika hune a dzumbululela then muḓinḓa wa Mudzimu Petro. Honoyu muya mukhethwa futhi ndi ene muya mukhethwa wa zwifhelwa nga hoyu muthu ane o ima phanḓa vhapostola a ḓisa tshelede. Hoyu muya mukhethwa o swika hune a zwifhelwa nga hononi Anania. Zwino ndi tama vha vhudza mani vhone, nṋe na vhone ri na benefit khulwanesa vhukuma musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha ri zwi dzhiele nṱha, ndi mafhungo a ndeme hayo, ri tea u dzhiela nṱha nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi zwithu zwivhili zwe zwa itea, and then o swika hune o swika hune a dzumba iṅwe tshelede. O no dzumba tshelede ha tsho salaho ndi mini ya zwino? O ita vhukhakhi ho thoma, hu ḓo musungulu, hu ḓo swika hune a suvhelela kha nakudze kha vhuṅwe vhukhakhi, a ḓina fhirela kha vhuṅwe vhukhakhi, a fhirela kha vhuṅwe vhukhakhi, u vhuya u swika a tshi fhirela fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga u tou thoma vhukhakhi hu sina na vhuṱanzi, muthu a tou balelwa u rembuluwa, a bula vhutshinyi hawe phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, amba ngoho a rembuluwa, a bva kha vhukhakhi hoho, and then hu itela zwori then a kone u wana vhutshilo. Nga nṱhani ha zwori zwoṱhe zwine a ḓo zwi ita u ḓo vha a tshi khou fhaṱa mazwifhi nṱha ha maṅwe mazwifhi, a tshi khou fhaṱa mazwifhi nṱha ha maṅwe mazwifhi, hu itela u thivhela vhukhakhi ho vhuḽa ho thoma he a ḓo vhu ita. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. Then verse 4, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Petro a tshi kha ḓi amba, a tshi khou ḓi isa phanḓa, a amba zwori khe u songo dzula na tsimu. Ndi vhona zwori madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi kha ri gume hanefha. Heinoni i ḓo vha i part C3A or part C31, then ri ḓo vhona zwori then ri meshena nga nḓila ḓe hu itela zwori vha kone u zwi ḓivha uri vha ri tshi khou amba nga mafhungo a Anania na Safira. Ndi zwa ndeme uri ri gude i paragraph ri ḓivhe, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ndi tshi ri awa kha ri gume hanefha, then malaifa a ḽiṱaḓulu, then ndi zwa ndeme badi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa. And then musi vho swika hune vha joina, musi vho swika hune vha vha na riṋe, ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Zwino ndi zwa ndeme uri awa then at least ndi ṱuwe ndi yo vha itela thabelo, arali vha tshi zwi ḓivha zwa uri awa then vha khou tama uri vha rembuluwe kha kutshilele kwe vha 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 khako, vha rembuluwe kha maitele vha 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 khao. Then Anania na Safira, then vhukhakhi vha vhu ita ndi vhukhakhi vhune vhu kha ḓi bvela phanḓa even na kha tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho. Ndi vhukhakhi hune vhathu vha khou ḓi ita hunoni vhukhakhi, a ḓi tshila muthu nga nṱhani ha zwori ndi tshifhinga tsha tshilidzi, a ḓi tou vhona uri wa tsho be shangoni matakadza. Havha Mudzimu ndi Mudzimu wa tshilidzi, ndi Mudzimu wa khathutshelo, a zwi tshanga sa tshifhingani tsha Anania na Safira. Ndi tama vha vhudza mani vhone ndi tshifhinga tsha muya mukhethwa, na tshenetshiḽa tshifhinga tsho tshifhinga tsha muya mukhethwa. He vhone nṋe na vhone uri ri sa ḓo ḓiwana ri dziedzini musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri kha ri rembuluwe kha vhukhakhi hune ro ḓiwana ri khaho, kha ri ḓibvise kha vhukhakhi rine ra khou ḓiwana ri khaho. Zwino vha songo ṱahela tshipiḓa tshine tsha khou tevhela ri tshi khou ḓisa phanḓa nga hanoni mafhungo, uri vha ḓo kona u pfha mafhungo oṱhe o fhelela malugana na hanoni mafhungo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ndi shavha zwori ndi nga dzhia tshifhinga tshilapfusa vhukuma, ro no ḓi fhedza 1 hour ubva tshi ra thoma fhanoni. Ndi zwa ndeme uri ri gume hanefha, then hu yo swika ri tshi ḓo ṱangana habe, then nga Ḽavhuṱanu nga madekwana nga 7 o'clock, then ndi tshi ri nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Zwino vhoṱhe vhane vha khou ri Murena nṋe a thi ngo fhambana, thi ḓi iti wa khwine kha Anania na Safira. Ndi hunzhisa vhukuma he nda ita phuluphedziso even thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hunzhisa vhukuma he nda ita phuluphedziso na musi ndi ndoṱhe. Ndi hunzhisa vhukuma he nda phulufhedzisa Mudzimu, nda fhedzisela ndi songo zwi bveledza zwithu zwe nda phulufhedzisa. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rembuluwa, ndi ri Murena kha vhe vhone vha nkhangwelaho vhutshinyi hanga, kha vhe vhone vha nkhangwelaho vhukhakhi hanga. Murena ndi ḓa kha vhone Murena, ndo guda fhanoni ipfi ḽa vhone ḽo ntsumbedzisa zwa uri then ndi vhukhakhi u swika hune then nda zwi amba mbiluni yanga zwa uri Hezwi ndi khou ḓo itela vhone nda fhedzisela ndi songo tsha zwi ita nga nḓila yone. Then hu vha vhukhakhi vhuhulwanesa vhukuma hune then ha demanda na lufu kha mukhakhi hoyo. Ngauralo vhone vho sipera vhutshilo hanga, vho swika hune vha vhulunga vhutshilo hanga vha si mbulaye, mara zwa zwino ipfi ḽa vhone ḽo bva ḽi khou mbudza, ḽi khou nthovhedza, muya wa vhone mukhethwa u khou nthovhedza vhukati ha mbilu yanga zwa uri yawa ndi khou tea u rembuluwa zwa vhukuma kuma ndi bve kha maitele hayo, ndi shumele vhone zwi bva ngomu vhukati ha mbilu yanga. Then ndi tamo yo rabela, vha nga ntsala murahu musi ndi tshi khou ḓi u rabela fhanoni. Murena Jesu, madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone, ndi muita zwivhi, ndo khakha u fana na Anania na Safira, ndo bveledza vhukhakhi vhuhulwanesa vhukuma, fhedzi anga tshilidzi tsha vhone khotsi, vhone Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho sipera vhutshilo hanga, a vha ngo mbulaya. Ndi khou rabela madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vhe vhone vha nṱanganedzaho khotsi, vha nṱanzwaho nga malofha a Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndi dovha ya be ndi ho vha shumela zwi tshi bva nga ngomu vhukati ha mbilu yanga. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri khotsi yanga, kha vha nkhangwele vhutshinyi hanga hoṱhe khotsi, kha vha nkhangwele hoṱhe nda khakha hone Murena. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha luvha, ndi a vha losha khotsi, ndi a vha rwenda, ndi a vha khoḓa Murena, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazarita. Ndi tshi tenda zwa uri vho nkhangwela, vho nṱanzwa nga malofha murwa mufuno wa vhone khotsi. Ndi khou vha livhuwa kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ngauri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhone vho nṱanganedza, vho nṋekedza maanḓa a uri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi o kona u tshilela vhone ndi tshi bveledza zwoṱhe zwe nda zwi ana khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi fhulufhedzea Murena, Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhone khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa, amen. Ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, awa Mudzimu vha hangwela. Arali vha songo ṱanganedza Murena Yesu Kristo vho rabela thabelo heinoni, ndi ri vho ṱanganedziwa muvhusoni wa khotsi ashu wa ṱaḓulu, vho ḽipfa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then tsho salaho ndi uri vhone kha vha vhale ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthu a rabelaho. Ngauralo u bva zwino vhone vho tshidziwa, vha ṅwana wa Mudzimu, vhone vha kona u rabela vha amba na khotsi avho wa ṱaḓulu, khotsi avho wa ṱaḓulu a vha pfa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. And then ri tea u zwi ḓivha zwa uri vha tea u vha muthu wa thabelo, kha vha rabele musi vha sathu eḓela, kha vha rabele vha tshi vuwa nga matsheloni. Then kha vha ḓifhe tshifhinga vha vhale ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓifhe na tshifhinga tsha u dzhena na kha dzithabelo, dzi ngavha dzithabelo dza u ḓidzima na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha swike hune vha affiliate na kha zwivhidzo, tshivhidzo tshine tsha vha tsini na hune vhone vha wanala hone, vha dzula hone. Then hune ha vha hayani havho ha vhukuma, not mushumoni lini, hayani havho ha vhukuma, vha affiliate vha vhe muraḓo wa tshivhidzo tshenetsho. Arali vha tshi shuma kule na hayani a huna thaidzo, haningei hune vha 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 hone, then vha declare uri awa nṋe ndi muraḓo wa tshivhidzo tshifhio hayani, fhedzi hai then ndi fhano nga mushumo, ndi ḓo ḓivha ndi tshi khou fellowship hanefha, mara ndi na khotsi anga Murenani he nda affiliate hone. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadzee. Arali hu na vhane vha vhaisala, ndi ri kha vha vhofholowe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhuṱungu hoṱhe na malwadze na zwoṱhe zwi vhemaho phanḓa kha vhutshilo ndi a zwi kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri zwoṱhe zwi vhemaho phanḓa kha vhutshilo, zwoṱhe zwi vhaisaho ṋama yavho, zwi vhaisaho muvhili wavho, ndi a zwi kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhonale kha vhutshilo havho. Ndi ri kha vha takuwe dzithovhoni dzi fhisaho, kha vha takuwe hoṱhe hoṱhe hune vha khou livhana na zwifhio zwine zwi khou konḓa, zwi khou lemela. Ndi ri nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta, ndi ri kha vha takuwe vha tshimbile nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi vunḓekanya dzi dzhogo dzoṱhe dze vha hwesiwa, ndi ṱhukukanya dzi chaini dzoṱhe, dzinzwa dzoṱhe, dzi nga vha dzinzwa dza malwadze, dzinzwa dza milingo, dzinzwa dzifhio na dzifhio, ndi ri zwoṱhe ndi kwashekanya zwoṱhe nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshilaithe kha vhutshilo havho, ndi declare mbofholowo yo khunyelelaho khavho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi ri masamba oṱhe kha kwashekane. Ndi declare phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho, muṱani wavho, kha mushumo wa tshikolo. Ndi ri hoṱhe ungaho mushumoni, kha business, ndi declare phaṱhutshedzo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mutakalo wo khunyelelaho kha masia oṱhe a vhutshilo, ṋamani na muyani, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, amen. Ndi ri kha vha ḓiphine nga mbofholowo. Ndi tshi ri havha ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani, Limpopo Province. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Shalom.